Horas dihita saluna peparan puta Raja Simatupang di dia pemaringanan di desa Nawalu. Sada lagu dihita tabuni namarha marangi karya cipta dari almarhum Sakan Sihobing yang sangat mengedukasi akan namarha marangi. Tapulan si bagadi di dolok ni parangina oras mahitana marha marangi marsi pa iring-iringan. Aye. Hitana marhaanggi sada masongod dayo mual unang dua songod dayo asalaw parsalisian totong mamarsiha holongan molo adong namasang dihita na marhaanggi tenggam marsi urup-urupan unang adong marsi dalian sahatangan ng sauruan songot tapulo naik do anggora marhaanggi turut turolok tutoruan songon manuk saina monang mararo musuh talu mararo dongan idona marhaanggi nang pesipatan marsi badohan molo adong namasang dihita na marhaanggi tenggam marsi urup-urupan unang adong marsi dalian sahataman ang sauluan songot tapulo naik do anggona marhaanggi turut turolok tutoruan talon manuk saira orang maralo musuh talu maralo dongan idona marhaanggi nang pesipatan marsi paluhan songon hatani upasa didok mai hatana tapulo si bagadi didolok ni paranginang oras itana marhaanggi marsi pa iring-iringan tapulo si bagading didolok ni paranginang oras itana marhaanggi marsi pa iring-iringan oras itana marhaanggi marsi pa iring-iringan Horas Sita na marhaha marangi. Salam sehat.